Asunto de transcripción de memoria, jefe cazador ISIF, Comando de Rebelión de Arsur. Fecha, hora humana estandarizada, 21 de febrero de 2137. Cuando las Naciones Unidas se pusieron en contacto conmigo después de la cumbre, esperaba que me reprendieran por mi llegada sin previo aviso, eludiendo la vigilancia de Oleg y Lisa. En cambio, el secretario general Zhao se ofreció a confiar el secreto que guardaba sobre el Arsur. El humano fue enfático en que esto debía mantenerse en secreto, incluso de Felra, Kaisal y cualquier otra persona en mi círculo íntimo. Aterricé un transbordador en el hermoso mundo conocido como Tierra, siguiendo la baliza de aterrizaje de la ONU. Era un poco preocupante saber que los humanos estaban oficialmente aliados con los herbívoros, mientras nosotros permanecíamos fuera de su organización. No estaba claro si el discurso con el que me molestó el roedor había marcado una diferencia. Dado que no había tenido noticias de ningún gobierno excepto el Yotul, Tarva estaba notablemente callada. Los soldados humanos me guiaron a través de una entrada separada de la principal, aunque encontré tranquilizadora su conducta cordial. No estaba claro lo que el secretario general consideraba necesario transmitir en persona. Esperaba que la solicitud de un diálogo cara a cara significara que estaba en el agrado de las Naciones Unidas. El argumento más convincente de mi amigo Dosur para asistir a la cumbre fue que una rebelión efectiva requería apoyo militar externo. Nuestro éxito dependía de cuánto contribuyeran los terranos o sus aliados a nuestra causa. Si bien no me convenía rogar como un lamehojas, intentaba evaluar sus planes de guerra. ¿Los humanos nos ven como aliados plenos? A menos que mañana aplasten a Afa. Esta revolución debe ser más que una ocurrencia tardía. ¿Cuál podría ser un secreto cerrado sobre el Arsur de los archivos? Reflexioné ante mis escoltas, quienes solo reconocieron mis palabras con un movimiento de sus ojos binoculares. ¿Ya sabemos la verdad sobre la conspiración? No. Claramente a los humanos se les había ordenado que permanecieran callados sobre el propósito de esta visita. Así que jugueteé con mi holopad mientras esperaba a Zhao. El secretario general entró en la sala a los pocos minutos, lo que sugería que había estado aquí anticipándose a mi llegada. Fue otra señal positiva de que el líder de la Tierra respetaba mi tiempo. Sus guardias personales eran laxas, lo que denotaba además que ya no me veía como una amenaza. El dignatario terrano extendió su brazo derecho, y yo lo agarré sin apretar con mi propia pata. Una leve sonrisa cruzó su rostro antes de sentarse frente a mí. No estoy aquí para ponerlo en peligro, ya que los Duerten no supusieron una gran pérdida. Si soy honesto, hubo muchos gemidos entre el personal diplomático cuando escuchamos que vendrían. Se rió Zhao. Pero francamente, Isif, no fue una decisión inteligente de tu parte. Ya sabes lo delicado que es solo para nosotros apaciguar a los herbívoros. Felra parece tener un impacto negativo en tu toma de decisiones, además de no mantener el decoro y hacerte parecer débil ante tus parientes. Ella ha sido buena para ti personalmente, pero es una influencia negativa en tu juicio. Ella necesita irse a casa. Estallé mis fosas nasales con indignación. No voy a enviar a mi mejor amigo de regreso a Mileau, envuelto como regalo para los ocupantes colsianos. Fue idea de tu gente hacerme sentir culpable para rescatarla. El general Jones calculó mal, en mi humilde opinión. Su intención era que inclinaras la balanza hacia Mileau, no que agarraras a un Dosur y huyeras. Eres un gran estratega, y necesitabas un empujón, pero te has distraído. No estás dedicando toda tu energía al movimiento. Eso le costará a largo plazo. Salvé a alguien que es importante para mí. Jones deseaba obligarme a rebelarme abiertamente, ¿no? La humanidad no ha logrado avances en Mileau en meses, por lo que parece audaz lanzarme acusaciones por mis compromisos seleccionados. Tiene razón al desaprobar nuestro progreso, o la falta del mismo. El problema con Mileau es que reducimos las fuerzas de drones de cada uno y los colsianos envían más para reemplazarlos, tan rápido como nosotros. Se ha convertido en una competencia sobre qué tan rápido podemos crear nuevos autómatas, y ellos tienen la ventaja de estar ya arraigados en el sistema. Si comprometemos recursos de otras áreas clave, eso nos abre a un ataque en otros lugares. Quizás en eso confían. Así que la humanidad está más centrada en mantener sus sistemas actuales y contraatacar. Precisamente, cada sistema que no protegemos se refleja en nosotros. El escudo Duerten ha resultado ineficaz. Todo nuestro poder industrial no puede ir a un solo mundo. Tienes que intervenir, ya sea por el bien de Felra, o por el nuestro. Danos una ventaja para avanzar. Era innegable que los Dosur no pertenecían a Arsur. Su presencia estaba obstaculizando mis interacciones con los rebeldes que servían bajo mis órdenes, muchos de los cuales nunca la aceptarían.
Felran nunca se quejó de que su mundo natal estuviera ocupado, pero noté lo feliz que se veía al ver a los delegados de la cumbre do Sur. Me había acostumbrado a tener un amigo con quien hablar, sin embargo, lo mejor para ella era más importante que su compromiso, impidiéndome estar solo. Sin importar la distancia, podíamos chatear a través de Swiftpair como lo habíamos hecho antes de reunirnos. Los humanos me manipularon para que interviniera en Mileau cuando comenzó el ataque. Pero al menos Zhao tiene la decencia de preguntar abiertamente sin engaños. El comportamiento de Felra me ha obligado a tener algunos altercados para defender su honor. Realmente no es lo ideal, lo consideraré, pero hemos prestado nuestros recursos para rescatar varios animales, sin recibir nada a cambio. No puedo arriesgarme a sufrir grandes pérdidas sin algunas garantías y recompensas, respondí. Explícame lo que viene después. Convénceme de que tu astucia es realmente suficiente para derrocar a la Federación, de una vez por todas. Zhao puso una sonrisa arrogante. Los Farsul ya están fuera de servicio. Tú y yo sabemos que no son el poder militar del Imperio, son intrigantes, entrometidos reescritores. Los colsianos son los que tienen el ejército secreto, y no tenemos idea de sus capacidades totales, pero Afa podría ser una fortaleza inexpugnable. Bien podrían tener un as bajo la manga para jugar. Pero ¿quién dijo que todas nuestras cartas estaban sobre la mesa? Quedan 3 fases en la guerra. La primera es la defensa. Si las cosas cambian en Mileau, me imagino que los colsianos están esperando el momento oportuno para atacar territorio humano. Sabemos que quieren curarnos, por lo que considero probable el uso de armas biológicas contra una población civil. ¿Ha logrado algún progreso para deshacer esta cura? Sería útil para los Arsur, ya que esta enfermedad sería letal contra nosotros. Incluso con protocolos de uso de emergencia, no veo que tengamos una reversión genética dentro de un año, especialmente con los problemas de vida o muerte que tenemos en mente. Hemos estado investigando esto desde que aprendimos sobre la manipulación omnívora por parte del difunto Nikonus, pero saber que genes humanos fueron atacados por el retrovirus, a través de un antes y un después, es revelador. Debería acelerar un poco el progreso de nuestra investigación. Al menos los de tu especie pueden sobrevivir con la vegetación, ¿no? Espero que tus otras 2 fases de guerra no sean tan terriblemente pasivas. Inspira una confianza mínima. Y sí. No nos conformamos con quedarnos sentados. La segunda fase impide que los aliados de los colsianos se unan a la refriega, ya que es inviable chocar con cientos de especies. Los mantenemos al margen, atacando todos los objetivos que podamos y haciendo que sea una pelea justa. La tercera parte entonces, por supuesto, es un ataque total contra Afa, y lo tomamos centímetro a centímetro. Asaltamos los sistemas de defensa planetaria de su satélite como el aterrizaje en Normandía. La humanidad debe ejecutar cada una de estas fases simultáneamente y a la perfección. No se puede estar en todas partes al mismo tiempo, pero podemos hacerles creer que lo somos. Darme cuenta me golpeó como una patada en los dientes. Esa era la estrategia que la humanidad quería que mi rebelión empleara contra el dominio. Fue una ilusión ardua de lograr, pero los efectos psicológicos no pueden subestimarse. Dejar al enemigo mirando por encima del hombro, esperando una emboscada a cada paso. Era la estrategia clásica de los Arjur. ¿Podrían los Terrans sacudir a los herbívoros más que nosotros, con una interpretación más convincente? Me intrigaba saber cómo esperaba Zhao lograrlo, y si podría replicar esas estrategias contra Gidnel. Ya hemos discutido bastante sobre el estado de los asuntos militares. Estoy convencido de que los humanos están planeando un intento de acabar con los últimos federales, en un gran esfuerzo. Incluso los incansables Terran no pueden mantener este ritmo de actividad para siempre. ¿O sí? Elaboraré un plan para retomar Mileau. Pero nuevamente espero algo de colaboración y ayuda, decidí. Ahora, pensé que me habías convocado aquí para impartir algo que encontraste en los archivos. ¿O fue una falsa pretensión? El secretario general Zhao frunció los labios. Decidí decirte la verdad porque confío en ti y te veo como un aliado importante. En los archivos, descubrimos un puñado de Arsur mantenidos en criosueño, presumiblemente preservados desde hace mucho tiempo, en caso de que Farsul alguna vez intentara curarte de nuevo. ¿Qué? Eso es increíble. Me encantaría que estos Arsur se unieran a mí. Eso es parte de por qué dudé en decírtelo. Verá, después de enterarse de lo que alguna vez fueron los Arsur, muchos de ellos se han desanimado.
Siento que también estamos recorriendo el mismo camino que los Farsul, diciéndole a tu gente que los extraterrestres los secuestraron a ellos, pero a nosotros no, excepto que en este caso es verdad, no los sigo, conociendo mi propia tristeza por lo que hemos perdido como cultura. No veo por qué importaría el papel de la humanidad, o su reacción ante el status quo actual. SIF. La Tierra brindando asilo a los críticos vocales de Betterment, varios de los cuales se opusieron a esa misma ideología en su día, destruiría lo que queda de nuestra neutralidad exterior con el dominio. Si se corriera la voz a través de su gente, o si aceptáramos las peticiones dispersas de este grupo para unirnos a las fuerzas de la ONU, sería problemático. De todos modos, no estoy seguro de que quieran unirse a tu rebelión. Desconfían, incluso de ti, al enterarse de las prácticas crueles y de tu historia. La decepción nubló mi mente. Ya veo. Mi propia gente piensa que soy un monstruo. No quieres que me haga una idea equivocada sobre su lealtad, ni que corra la voz sobre lo que solía ser Arsur. Sentí que estaría mal privarte de la oportunidad de hablar con los antiguos. Sé que desea restaurar su sociedad a lo que alguna vez fue, y eso exige un conocimiento pleno de los cambios que han ocurrido. Si la humanidad ha evaluado que estas personas no desean tener nada que ver conmigo, respetaría esa conclusión. Después del ridículo en la cumbre, no necesito hablar con nadie que no quiera hablar conmigo. Relajarse. He seleccionado a uno de los Arsur que se ha tomado la noticia con calma, y no ha tenido ningún episodio depresivo. Su nombre es Visit. Estaba dispuesta a hablar contigo, aunque solo fuera para descubrir cómo podías hacer esas cosas. ¿Por qué querría defender toda mi vida, Zhao? No es que no conozca ya el alcance total de mis crímenes. ¿Quieres una razón para pasar por el problema? Una palabra, moralidad. Llámalo una noción tonta, pero prestar atención a los principios morales es lo que te da integridad. Sin ética, su movimiento está a un mal actor de regresar a la opresión de Betterment. Visit podría mostrarte lo que representaba Arsur. Agité mi cola con frustración. Cuando noticias de los archivos confirmaron que la empatía prevalecía en nuestro pasado, anhelaba verla en acción. Después de años de reprimir mis propias inclinaciones defectuosas, era difícil entender cómo funcionaban las expresiones y las interacciones personales. ADAS. Me encontré recurriendo a la crueldad como el eje disciplinario que mantenía a raya a mis subordinados. Por mucho que aspirara a emular los ideales del pasado, no sabía cómo lograrlo. Visit podría darme indicaciones sobre los límites adecuados de la moralidad. Tal vez podríamos parecernos más a la humanidad. A través de esta conversación que Zhao está facilitando, vale la pena escuchar lo que Visit tiene que decir. Muy bien, nivelé al humano con una mirada penetrante, que él combinó con sus propios ojos marrones. Si me ayuda a volver a la razón, y al honor que una vez nos guiaron, debo hacerlo. La paz para Arsur del futuro, para todas las especies de las estrellas, es lo que deseo, a cualquier precio. El secretario general Zhao se puso de pie, y me hizo señas para que lo siguiera. La humanidad tiene eso en común, y Sif. Meyer habló de coexistencia y yo defendí la protección de la Tierra, pero va más allá de esos nobles objetivos. Si mañana desapareciéramos de la Vía Láctea, me gustaría que la gente dijera que dejamos la galaxia en un lugar mejor de lo que la encontramos. Sé que no dirán eso de mí. He perpetrado demasiadas tragedias. Por si sirve de algo, creo que la historia será más amable contigo de lo que imaginas. El primate me condujo a través de un pasillo estrecho para mi forma más ancha y alta. Si no hubiera estado encorvado, no cabría erguido en el lúgubre pasillo. La postura de Arsur resultó beneficiosa en este caso, ya que nos metimos en una sala de observación que se abrió a través del escáner de retina de Zhao. Me acerqué a la ventana, con curiosidad por echar un vistazo a Visit. La mujer Arsur estaba sentada frente a un humano rubio, que estaba jugando con ella a un juego de rectángulos de papel. El cristal era unidireccional, mientras que los monitores de seguridad también captaron la escena. Zhao se acercó a un micrófono y lo encendió. Pruebas. Visit. ¿Puedes oírme? ¿Estás listo para hablar con el líder rebelde del que te hablé? Sí, respondió la cazadora. En aras de la paridad, creo que deberíamos intercambiar cuestiones. Esta figura de Isif puede comenzar. Tragando con nerviosismo, ocupé el lugar de Zhao junto al intercomunicador. Es un placer hablar con usted. ¿Puedo preguntarle si estuvo presente durante la Cuarta Guerra Mundial? Estaba más que alrededor. Podría haberme metido en política, postularme para un pequeño cargo local, pero serví en el ejército de mi país para oponerme a los maníacos genocidas que querían conquistar el mundo y sacrificar a los suyos. Mi turno. Si Betterment seleccionó a la gente buena,
¿cómo podría existir alguien como tú? Mezclarse. No se puede borrar completamente el defecto su palabra del acervo genético, suponiendo que tenga rasgos empáticos, que deduzco de su discurso. Hoy lo menospreciaría, tenga la seguridad de que no participo en tales prácticas. Qué tranquilizador que haya sentido la necesidad de especificar eso. No entiendo cómo el bloque pudo haberse salido con la suya matando gente, sin un alboroto de amigos y familiares. ¿Nadie se defendió? Alboroto. ¿Tenías amigos y familiares que se preocupaban por ti? El Arthur normal lo hizo. ¿Es esa realmente tu pregunta? Si te lo planteé en el interrogatorio, supongo que lo es. Según esa lógica, preguntar por qué nadie se defendió era una pregunta superflua. Me sorprende lo rígido y literal que eres. Estaba expresando mi sorpresa por el hecho de que dejaran que Gris se pudriera, aún menos social. Arthur se preocupaba por sus familias y tenía algunas personas con quienes compartir sus temas de interés. Parece imposible tener una sociedad que funcione sin ninguna conexión. No es de extrañar que no tengas conciencia. Con lo cohibido que estaba al hablar con los demás, la crítica de mi fraseología habría sido suficiente para hacerme callar. Antes de que Visid me criticara por carecer de empatía, para empezar, mi conciencia fue la razón por la que evité hablar de comida. A pesar de mis esfuerzos por oponerme a Betterment, esta cazadora me miraba con una hostilidad ilimitada. Ya era bastante difícil que el resto de la galaxia nos viera como monstruos irredimibles. Escuchar semejante retórica por parte de los míos me provocó una profunda vergüenza. El secretario general Zhao frunció el ceño con preocupación, y pareció considerar poner fin al intercambio. Me sorprendió cuando el humano colocó una palma aceitosa sobre mi hombro, un gesto silencioso de apoyo. Los ataques verbales de Visid provocaron la decepción del líder de la Tierra, quien esperaba que ella sirviera como un faro moral para guiarme a través de aguas turbias. Me alejé del micrófono para deliberar sobre un mejor ángulo para abordar la investigación. El dignatario humano retrocedió por el pasillo, suspirando profundamente. Un golpe sonó desde el interior de la habitación de Visid, proveniente de una entrada separada a su habitación. El rubio Terran que acompañaba al Arthur se puso de pie de un salto con expresión desconcertada, y abrió la puerta. Mi comportamiento desinflado fue reemplazado por curiosidad, lo que me impulsó a entrecerrar los ojos. El rostro al otro lado del umbral era Gojid, perteneciente a un individuo que los humanos claramente no esperaban. Los primates mostraron preocupación ante la llegada del recién llegado. Si mis compañeros depredadores estuvieran preocupados, eso podría significar que el herbívoro era una amenaza para el bienestar de Visid. Miré los ojos llenos de odio del Gojid y esperé a ver cuál sería su próximo movimiento. Estaba claro que los humanos no creían que este visitante puntiagudo hubiera venido con intenciones pacíficas.